Kha shāngkhangayiya athum china kasuili, khalenli, chukkhamaja makhalei, kala shimānhaoki kaji ningkachāng kachungkha leida zanga. Chieina mibingli thuihaoda wukkhanang sikafu kachungkha samphanga. Khare Timothy kapi kasang 6 tuizā 9 eina 10. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. BJP MLA Khumukcham Joykishan na Thangmeiband Relief Camp kathumwui IDPs bingli adopt sāhaira. Ladakhli kathar district phangā semshok khavai Home Ministry na chishat haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung eina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Tuishot lungli ngakai ngakāda khalei atam hitharan lumashan leikashi otsak sāchitheida BJP MLA Khumukcham Joykishan na relief camp kathumwui internally displaced persons, IDPs bingli nganaokhuira jira. Thangmeiband Assembly Constituency wui relief camp kathumli leida khalei shim, la, ngalang kaphei apong shimān kahaibingli MLA china nganaokhuira jira. Joykishan na kahāng, IDPs bingli adopt kasā tuilep chi ana mikumo akha eina akha leishi khangarok humanity principle shurda humanity serve kasā hina mataimeithui kaji dharmarinna da shitsanga ji. Joykishan na kahāng, ana ngachon khami hi ninghai katei leida kasā maningmana, mibing china vote khami makhamiwui tui maningmana da hāngsanga. Thangmeiband camp li leida khaleibing, IDPs bing, Churachandpur, Phuchakhar kala Torbungwui mina Thangmeibandwui mi maningmana da machānsanga. Resource ngachap sālala MLA kateinala awui thāda ngachon khavai Joykishan na kasat haira. MLA bingna kachichāwui constituencies li khalei IDPs bingli adopt sāhaosi kaja problem leida khaleiwui khamataiya solution ngasāra da Joykishan na hāngsanga. IDPs bing chili leikhayā mirin mamirarlala, kankhanābing, healthcare kala naongarāwui katam kashi zangda yangmilākra da MLA Joykishan na hānga. Congress MP kala kaphungwui MLA bingnala IDPs bingli yangsang khami ot ngarutkhui khavai MLA Joykishan na kasat haira. Sorkarna sākashap sāda leiya, kha china mashapmana, yaruiwui kathāna mi nganinbingnala ot ngarut chungmei kakhui darkar sāya da Joykishan na hāngsanga. Union Territory of Ladakh li kathara district phangā semra jira. X li Union Home Minister Amit Shah na kahāng, leikhayā Ladakh ngasā khavai Prime Minister Narendra Modi wui ningrinli shurda Ministry of Home Affairs, MHA na district phangā semkhavai tuilep khuira. District katharbing chi Zanskar, Dras, Sham, Nubra kala Changthang hora. District khaishokta apam chiwui achikun achikai vāshungda yaruiwui khamong pheili sorkarna khami kaphā vāpaimira da hāngsanga. MHA spokesperson na kahāng, Ladakh hi lam eina yanglaga haklāk kahai Union Territory na. Kathar phangā chi mazangla Ladakh li district khani Leh eina Kargil leikasāna. Mi teomeithuida kapan ngachaili kazang apam tarākhali vāshungshilāk haoda district administration na grassroot level vākazili kasak samphanghaowa ji. District kathar semkahai hina yaruili public welfare scheme paimeida khuivāmida yaruiwui vang kaphā ngasāra. MHA wui tuilep hi Ladakh wui all round development wui vang kaphā vang sāra da MHA spokesperson china hāngsanga. District kathar semkashokli PM Modi na mayākhangai phongshokta, ara apambing chili mathāmeida mik sangkhami, focus attention leida service kala opportunities yaruili nganaimeida khuivākhami samphangra kachi PM na kapishoka. District katharbing chi semkhavai in principle approval khami eina ngasoda MHA na Ladakh administration li committee semkhavai hānghaira jiya. Committee china district kathar semki kachiwui headquarters, leiha leiret, structure, post kasem, hikathā maram yanglaga kachāng kathumwui alungli report mikhavai hānghaira jiya. Report chi yanglaga zatvākhavai Union Home Ministry li Ladakh na final proposal mira da spokesperson china hānga. Manipur tuishotna sāzada chot ngasakda khaleibingli ngachonmi khavai London li kapamnao Okram Biswajit Singh na charity run lupā lakh 2 lāngda kazip mihaira. Thoubal wui mi chartered accountant Okram Biswajit Singh na marang kachāng Saucony 10K run li sharuk khuida lupā lakh 2 lāngda raise sākhuiya ji. Rot khamaratna sāzada chotlāk eina relief camp li pamda khaleibingli ngachonmi khavai da Biswajit na shimkhur theisā ngasotnaobingli khangachon pokhuilaga lupā chi kazem kakhuina ji. Chiwui manga eina lansinrinli chotlāk eina khalei shanaosan matailāk eina rameinao zangda mi 33 wui shimkhur avavali lupā thing 6 ngachon khami samphanghaira da hānga. Biswajit wui ava avā Jamuna Devi eina Premchand Singh kala World Meitei Council wui members bing zangda achahon tarik 18 tang charity run wui fund li relief camp li pāngran sāmihaira da hānga. Charity run chili ngachonmi kahai Europe, America kala India wui mibingli Biswajit na ningkashi phongshoka. Kala khangachon samkaphang shanaobing chinala Biswajit li ningkashi phongshokhaira. Salai Group of Companies wui mili attack kasā shokluihaira. IT pao athishurda achahon thang ngazin Salai Group of Companies Board of Director bingwui shimli attack kasā apam ngatateidali shoka ji. Attack kasā chi akhana Deepa Anand Akoijam wui shim Kwakeithel Akham Leikaili ngayā pung 11 shikhali shoka. Bomb khangawokli gate sāzaya mi sākaza mashokmana. Mayengbam Dolenjao Mangang kala Yumlembam Dolendro wui shimlila chithāda bomb hersanga kha khanini mangawokthuwa. Mangangwui shim Lamboi Khongkhongli ngayā sailung shok kala Dolendro wui shim Lalambung Takhelambam Leikaili ngayā pung 9 shikhali kashokna ji. Bomb khanini chi naoda police na safe sālāk eina defuse sāmihaowa. Police na otshotbing chiwui investigation zatda leiya da hānga. Achahon thang Imphal West Lamsangli naomei kakapli zanga kaji mi phangāli police na tukhuihaira. Kupthang Koutruk Primary School eina Community Hall pamli group khanishi nganang khangarok chiwui eina ngakap khangarokli mi kathum sāzihaowa ji. Police na tukhui kahaibing chi Pukhrambam Benit alias Amar Meitei zingkum 19, Longjam Momocha alias Vishal Meitei zingkum 34, Thokchom Loyasana alias Yaiphaba zingkum 21, Wangkhem Dilip Meitei zingkum 25, kala Ningthoujam Ibomja Meitei zingkum 20. Athumwui ngachaili Pukhrambam Benit wui khuksaoli naomei kapzada ali Regional Institute of Medical Science, Imphal li ngahāsai. Athum police custody li leida lei da hānga. SC or ST shanaobingwui vang sorkarna khalem eina skill development training rungmi khavai ningkasangbingli khangahot sāda lei. Training chi Manipur wui domicile bingwui vang placement li khangasun program na da hānga. Angarān angayei chi Manipur Society for Skill Development na Kolkata, West Bengal wui Emporium Training and Consultancy Private Limited li ngashikda makhok khamina. Hāngda khalei khalem eina miki kaji course wui aming Certificate Program in Aviation, Hospitality and Cruise Line Combined Course hoya. Course wui aman, boarding eina lodging, selected beneficiaries wui assessment hikathāwui aman saikora MSSD na phungmira. Kala chi Ministry of Skill Development and Entrepreneurship wui Sankalp scheme azingli ngarān khamina. Training apam khani leida lei, Emporium Skill Training Institute, Mantripukhri, Kadak Chai Restaurant wui atung, Imphal li akha, kala akhana Emporium Skill Training Institute, House number 07, VKA Colony, IMC Hall ngalem Dimapur li rungmira. Shortlisted candidate or beneficiaries bingna ningkachāng training center khani chiwui eina ningkachāng kapangkhui paira. Ningkasangbingna Manipur wui contact number 7461065817 kala Nagaland wui contact number 9366561082 li ngahānkhui paira. Certificate Program in Aviation, Hospitality and Cruise Line Combined Course hi tamkhavai eligibility criteria sāda zingkum 18 to 27, minimum class 12 pass sākahai, communication skill kala personality khamathānao ngasā phalungra. Kala otpamwui vang Manipur makānshokta relocate sākhavai ready ngasā phalungra. Placement opportunities hi airline li cabin crew, airport ground staff hikathā otpam kala India la overseas li 5-star luxury hotel kathāli ot vāsākhavai apong mira ji. Hāngda khalei hi training program mapung phālāk eina kupsang kahaiwui thili rāki kajina. Training chili zangkhavai application misang kapai phei kachāng hiwui tarik 31 thangna khanaowa zimiksho ngasāra. Course chi kachāng khaniwui vangna. Chānpao hi Manipur Society for Skill Development wui Mission Director na mikashokna. Yaruili kachishat leidalei. Tangkhul Mayar Ngala Longwui 65 kakashunga ngachāshing Longshim half yearly kazip P kachāng langchin sāhaira. Kazip chi rākhara tarik 3 P September kachāng TNL Longshim Hall li pung 10 li pamphokra. Longshim chān ngazek sākhavaiwui vang unit kachivana mingnin mashoila chihora miser khavai ngahotaira. Agenda sangkhangai unit bingna P September tarik 1 wui alungli Assembly Affairs Office maningakha TMNL office li rāmisangpaira da TMNL speaker na pao mishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. BJP